Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар. Стәрлебаш мәдәрестәре хаҡында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Мәшһүр ғалимыбыҙ Ризаетдин Фәхретдинов Стәрлебаш мәдрәсәһен Дәрел-Ғөлүм яки ғилем йорто тип атай. Ысынлап та 19-нсы быуат һуҙымында мәдрәсә милләт өсөн юғары уҡыу йорто кимәленә күтәрелә. Уның даны алыҫтарға тарала. Бүтән мәдрәсәләрҙе ташлап, Стәрлебашҡа ғилем өҫтәп күсеүселәр ишәйгән. Мәҫәлән, буласаҡ шағир Ғәли Соҡорой, Иҫке Соҡор, Йөгәмеш, Ҡаҙансы, Борай, Ғәйнә, Тайһуйған ауылдарындағы мәдрәсәләрҙә уҡып та, алған белеменә ҡәнәғәтләнмәгәс, 1849 йылда Стәрлебашҡа килә. Мәдрәсә мөхитенә, ундағы бөхтәлеккә һоҡланып, ул хатта Ниғмәтулла Туҡаевҡа хөрмәтен шиғри мәдхие аша белдерә. 1-2 йыл хәлифә булып, тәжрибә туплағас, үҙ ауылына ҡайтып мәдрәсә аса. Шулай уҡ Мифтахетдин Аҡмулла Туҡһанбай, Елбулаҡтамаҡ, Мәнәүестамаҡ, Әнәс ауылдарында уҡып, ундағы белемгә хушһынмай, Стәрлебашҡа туҡтай. Һәр хәлдә 19-нсы быуат урталарында мәдрәсә Урал-Волга буйында ғына түгел, Ҡаҙағстан, Урта Азияла ла танылыу яулай. Үҙенең абруйы менән бөтөн халыҡ вәкилдәрендә ылыҡтыра. Мәҫәлән, Бүкәй урҙаһы ханы Йыһангирҙың 2 малайы уҡый. Шулай итеп, Стәрлебашта төрлө йылдарҙа эргә-тирәнән генә түгел, алыҫ тарафтарҙан, хатта Бохараның үҙенән дә шәкерттәр белем ала. Өфө губернаторы хәбәр итеүенсә, 1886 йылда Стәрлебаш мәдрәсәһендә 500-гә яҡын егет уҡыған. Шәкерттәрҙең һикһәне уҡыуға Бәләбәй өйәҙенән ҡабул ителгән. 18-е Өфө, 50-һе Ырымбур, 6-һы уҡыуға Силәбе өйәҙҙәренән килгән. Урал өлкәһенән 10-дан 20-гә тиклем ҡаҙаҡ йәштәре белем алған. Күңел киң булһа, урын етә, ти башҡорт мәҡәле. Туҡаевтар барыһына ла урын тапҡан, килгәндәрҙе һыйындырырға, ер биләмәләренә еткән тип уйларға кәрәк. Дума архивындағы документтарда күрһәтелгәнсә, Мөхәммәт Шакир 359 десятина ерҙең хужаһы. Мәдрәсә, әлбиттә, шунда урынлашҡан була. Шунса ергә күпме кеше килһә лә һыйған, үҙенә урын тапҡан. Бер генә миҫал. Хәҙерге Көйөргәҙе районының Иҙәк Ишмәт ауылына атаҡлы суфый шағир Шәмсетдин Зәкиҙә уҡырға Урал аръяҡтарынан 300-ләп шәкерт йыйылып китә. Уларҙың торор урындары булмағас, тирмәләр ҡороп йәшәйҙәр. Ауыл кешеләре шәкерттәрҙең самаһыҙ күплегенә ризаһыҙлыҡ белдерә башлағас, Шәмсетдин суфый аптырап тормай, барлыҡ уҡыусыларын тирмәләре менән бергә 1850 йылда Стәрлебаш мәдрәсәһенә күсереп килә. Осраҡлымы түгелме, башҡорт һәм татар әҙәбиәт тарихында лайыҡлы урын аласаҡ 3 ҙур шағир Ғәли Соҡорой, Шәмсетдин Зәки, Мифтахетдин Аҡмулла Стәрлебаш мәдрәсәһендә бер үк ваҡытта осрашалар. Моғайын да, ижад усағы уларҙы бер-береһенә тартҡандыр. Хәтирәләр буйынса, Шәмсетдин Зәки үҙенең шәкерте Аҡмулла менән сәхрәгә сығып, күңелдәре бушағансы бер-беренә шиғырҙарын уҡып ҡайтыр булған. Тынмайынса гиҙмәкте ағын һыуҙан өйрәнеү кәрәк. Хәстәренән рәхимлеккә ҡойма ямғырҙан өйрәнеү кәрәк. Дәрт итһәң уҡыу ғилемде, остазың булар һирәктәр. Мәғрифәткә, оло кесене айырмай өйрәнеү кәрәк дип, Шәмсетдин суфый һөйләһә, Аҡмулла уға ошолай итеп яуаплағандай тойола. Булмайыҡ 4 аяҡлы мал шикелле, ҡыуарған япраҡлы тал шикелле, егет әҙәм баҡсалай күркәмленә, ғилем менән һүҙ һөйләһә, бал шикелле. Күҙ һалып ҡарағыҙ сәһәр тарафҡа, донъяла асылғандай тимер ҡапҡа. Һин дә инде һөнәргә ынтыл, хәрәкәт ҡыл, талпынып, һөнәр өсөн бындай саҡта. Мөхәммәт Харисның 6 улы була. 6 улы. Барысы да, алар барысы да тәү Стәрлебашта уҡып бөтөрәләр. Аталарының инде инде. Шунан соң Бохара аша үтәләр. Һәр ҡайсысы мында мәдәрис булалар, мында хәлфә булалар. Шуларның барысы да ниҙә була, хажға баралар. Икесе аларның вафат булып ҡала. Берсе Мәдинәдә, берсе Мәккәдә. Шушы
Мөхәммәд Харисның балалары укымышлы ниләре. Иң шуңгысы менә Габидулла дигәне 2026 елда ул Тукаевлар династиясын бетереп 20 елны үлә. Бөтен мәдрәсәләр, мәхәлләләр юкка чыгып, хәлфәләрне арестовать итеп, бу 24 еллардан бер нәрсә дә калмый. Иң төпчекләре нигә Азияга чыгып китә. Тукаевлар династиясы 7-се арестовать ителгән була, шуларның 3-се Уфада аталар. Как враг народа. И шуларда инде 70 хәлфә арестовать ителде. Шуларның бик исәннәре генә калды. Калганнар инде төрмәгә эләктеләр, кайсылар аттылар, кайсылар юкка чыгардылар, гаепкә югалдылар. Стәрлебаш мәдрәсәһенең данлы тарихы үз вакытында Мөхәммәд Шакир Тукаевтың китабында хәзер дә күп кенә хезмәттәрдә саклыш тапкан. Тик уларның береһендә лә мәдрәсәнең Совет усырындагы тарихы телгә алынмай. Яңы типтагы мәктәптәр төзү мәсьәләсе кузгалгас та, элекке уку йортларының ябылуы фәнни эзләнүләрһез дә ап-асык ине. Мөхәммәд Шакир Тукаевтың 7 балаһы була. Улы Закир һәм улы кызы Рабига, әсәләре Зәйнәп шикелле сирдән иртә күргәенә. Уларга ярә килгән Мәрьям береһеннән береһе бәләкәй 4 һеңлеһен карап үстерешә. Мөхәммәд Шакир Тукаев, улы Закир, кызлары Рабига, Мәрьям Солтанова 1888 елда туган, Хөршидә Бикбулатова 1898 елда, Әминә Мулашаева 1902 елда туган, Фатима Дәүләтшина 1904 елда, Хәлимә 1907 елда туган. Мөхәммәд Шакир Тукаевтың yeğenсәре Мәрьямның кызы 89 яшьлек Ракия ханымның Стәрлетамак калаһында яшәү асыкланды. Ракия Садриевна озак еллар Стәрлетамакта врач-терапевт булып эшләгән, күптән инде хаклы ялда. Уның кызы Лейла Солтанова атаклы бабалары хакында бына шуларда һөйләнә. Меня воспитала старшая дочь Марьям. Когда я была маленькой, мы ездили с Софьей Тукаевой. Мине өләсәйем Мөхәммәд Шакир Тукаевтың олы кызы Мәрьям Солтанова тәрбияләп үстерде. Закир бабайдың кызы Софья апай отпускы вакытында такси алып, ел һайын Стәрлебашка алып бара торгайны. Авылга инеп тормайбыз, туп-тура зыяратка барабыз. Өләсәйем нык курка ине. Машина эсендә лә битенә яулыгын бөркәнеп кенә килә. Тиз генә кабер янына үтә лә, озак итеп дугалар укый. Без уны көтеп ултырабыз. Кем ул? Нишләп гел киләбез дигән һорауыма өләсәйем. Бәләкәй кеше күп һорашмай ул тиеп туктата ине. Стәрлебашта Биктимер улатайдан башлап Тукаевтар күмелгәнен, уларның кем икәнлекләрен мин бары 1999 елда Кызыл таң гәзитеннән укып белдем. Мәхмүд Гөбәй улы әйтүенсә, Мөхәммәд Шакир Тукаев депутатлыктан һуң ниндәйдер ялган гаеп тагылып, батша охранкаһы тарафынан Орынбурга һөргөнгә ебәрелгән. Нишләптер, Совет власы уны коткармай, киресенчә, хатта балалары менән аралашу, хатлашу тыела. Улар аталарын һуңгы юлга озатырга рөхсәт ала алмай. Мөхәммәд Шакир Тукаев яңгырлыкта, хәерсезлектә 1932 елда Орынбурда вафат була. Үтәбәй Карими дигән агай Орынбурга барып, уның кабере өстендә хәзер еңү мәйданы икәнлеген асыклаган. Уның кызлары Лаур язмышка дусар була. Шакта югары посттарда эшләгән кияүдәре 1937 елда атыла, катындарын лагерьларга озаталар. Мәрьям өләсәемдә ире Садриддин Солтанов, үләннәр менән дәвалаучы табиб, дин әһеле булганлыктан 5 елга Хайбулла районында һөргөндә йөреп кайта. Олатайым үлгәс, лагерьдан кайткан Әминә апай, өләсәем һәм мин өсәүләп көн иттек. Өләсәем бик диндар кеше булды. 6 яшеннән алып 89 яшендә вафатына тиклем бер тапкырда 5 намазын, уразаны калдырманы. Стәрлеләүне олылар бик ихтирам итте, аят укытырга өйрәттеләр. Мөхәммәд Шакир Тукаевтың үзенең дә, уның балаларының да язмышы аяныслы. Айрыуса, Әминә исемле кызының башынан кисергәннәрен тыңлаганда, ирекһездән күзгә яшьтәр эркелә. Репрессия курбандарының исемлегендә язылганса, ул 1938 елда
58-нче статья буенча кулга алынган һәм ГУЛАГтың иң куркыныч лагерына калымага озатылган. Бары 1989 елда рәсми акланган. Я, конечно, особенно подчеркиваю трагичная судьба. Ирдәре атылгас, Мөхәммәд Шакир Тукаевтың кызлары ГУЛАГ лагерьларына ташлана. Бигрәк тә Әминә Муллашева дигән кызның язмышы фаҗигале. Ул 1938 ел имсәк балаһы менән Магадан ягына озатыла. 3 малае бер үзләре урамда торып кала. Әминә инәй лагердан тирәйләнеп кайта-кайтуын, әмма бер балаһын да таба алмай. Күп илаудан тамам хукрайды. Балаларын акылынан язгансы эзләүдән туктаманы. Мин илаһам, тузып беткән бер сумадан һөйрәп сыгарыр да, балалар кулы менән төшерелгән пароход, самолет сурәтләрен күрһәтер ине. Яңылыш әйтһәм, күрмәһә лә төҙәтер ине. Малайдарының рәсемдәре булган икән. Бер вакыт 1965 елдар тирәһе булгандыр инде. Безгә 2 ир килеп инде. Береһе Стәрлетамак военкомы Борисов, икенчеһе КГБ кешеһе тинеләр. Репрессиялангандарга бер фатир бүлделәр. Документтар буенча калала һездән дә ныграк яфа күрүсе юк дип, Әминә инәйгә ордер килтергәннәр. Иремде аттыгыз, 4 баламдан айырдыгыз, үзем тома хукыр, хәзер етмәһә бер үземә мыскыл итеп фатир тәкъдим итәһегез дип ярһыганы һич онытылмай. Теге ирдәр бер һүзһез озак кына ултырды. Әминә апайдан олорак 40 яшьлек Хөршидә апайда калымага ебәрелә. Уның да яңгы улы бер караһул урамда кала. Бәхетенә күрә малае юлдан язмай. Үз динен үзе күреп эшкә өйрәнә. Һуңынан әсәһен эзләп табып, Стәрлетамакта төпләнделәр, матур яшәнеләр. Иң төпсектәре Хәлимә апайда вафатына тиклем балалары менән Стәрлетамакта яшәне. Куркыштарынан бер-береһе менән юньләп аралашманылар. Фатима апай дәүләт шындарның Ибраһим дигәннәренә кияүгә барып, Урта Азияла репрессиянан котылып калды. Караганда лагерьләнгән. Иендәре Зурчиндагы хәрбиләр булырга тиеш. Германияла, береһе Монголияла хезмәт итте. Габделгазиз дәүләт шындың токымының бернисәүһе Үзбәкстан фәннәр академиясының академиклары, биологтары. После революции 17 года и еще при Сталине в 1937 году. Ниндәй куркыныч тудырган һуң Мөхәммәд Шакир Тукаев совет власы өсөн? Ни өсөн ул хатта балалары менән аралашудан мәхрүм ителеп, тулыһынса изоляцияланган? Шәхес культы фашланып, репрессия курбандары тулыһынса акланган хәлдә лә Тукаевтарга Стәрлебаштагы туган йортының ишеге ябык кала. Вы знаете, вот в Стерлебашево их не пускали. Бабушка закрывала платком по-мусульмански все лицо, чтобы... Куркау шул тиклем булгандыр инде. Стәрлебашка улар барып та йөрмәнеләр. Бәлки индермәгәндәрдер дә. Һәр хәлдә өләсәем Стәрлебаш кешеһен урамда күрүе була. Шунда ук битен яулыгы менән каплар ине. Атайымды Румбурга алып киткәс, безнең дә барыбызды йортыбыздан халкын урамга куып сыгардылар. Ас ялангач туңып йөргәндә, йәлләп бер һынык икмәк тә бирмәнеләр. Бигрәк каты булдылар дип рәнҗи торгайны. 1966 елдардагы бер вакыйга безнең куркуды тагы ла ныграк күсәйтеп ибәрде. Фатима инәйдән Карагандалагы кызы казак кияү менән кунакка килгәйне. Өләсәйемдәрнең Стәрлебаштагы өйдәрен шул тиклем күргеләре килә бит инде. Теге кияү ахырда йортты фотога төшереп булса ла, буларды куандырырга булды. Стәрлебашка иртән киткән кеше юк та юк. Төн үтте, таң атты, был кайтманы. Өйдә үк күрешеп илашабыз, ни эшләргә лә белмәйбез. Икенче көн кис кенә кайтып инде йөрнәбез. Бакһаң, Тукаевтарның йортында милициямы, военкомат урнашкан булган икән. Йорттың артынан гына куркак-куркагына фотога төшереп торган күреп калгандар да, буны кулга алгандар. Тукаевтарның кияү икәнлеген белгәс, КГБга тапшыргандар, сак ысҡынған. Шулай итеп, Тукаевтарның ғаиләһе 2 тапҡыр, батша ваҡытында ла, 1932 йылда ла репрессиялана. Совет осоронда Тукаев кулак булып сыға бит инде. И он на другой день приехал, а тут вот все были уже в таком состоянии, это был ужас какой-то, страх.
Тукаевтарга карата дәүләттең шундай дошмандарса мөнәсәбәте тәү сиратта сәясәткә бәйле булуы бәхәсһез. Башкортлардан гына түгел, Рәсәй мусулмандарының вәкиле буларак Мәскәү кимәлендә Ленин, Сталин менән тураннан-тура эш алып барган милли лидерлар Әхмәт Зәки Вәлиди һәм Мирсәет Солтангәрәевтәр күз алдына баса. Мирсәет әйтәйек, Стәрлебашта тууып үсү генә түгел, ул Тукаевтар мәдрәсәсендә белем алган бит әле. Уларның ата-бабалары ла, үзләре лә элек-электән Стәрлебаш мөдәрристәре менән катнашып яшәгән. Дәүләт Думаһы депутаттары Шакир Тукаев менән Зәки Вәлидиҙең, икеһенең дә Мирсәет Солтанғәлиев менән айырыуса, тығыҙ бәйләнеше, әлбиттә, үҙәктәгеләр өсөн сер булмай. Зәки Вәлиди примерно ул тегенең Дума заманында ике избраны ул Государственный Дума, Государственный Думада Әхмәт Зәки килеп йөри, бу нигә Мөхәммәд Шакир Тукаевка килә ғилем алырға түгел. Аның сөйләгән сүзләре буенча. Бу политика. Керек патша хөкүмәтенең политикасын Государственный Думада секретларын каберләрдә моны алу. Менә шуның өчен моның өенә килеп йөри. Кыскаһы, Биктимиров Тукаевтар эшмәкәрлегенең кайһы ягына гына игътибар итһәң дә, уның яңы биттәре асыла бара. Ошо йәһәттән туган ягын бик тә яраткан Мәхмүд Гөбәй улы зур эш башкарган. Материал туплаган, район тарихын өйрәнгән данлыклы якташлары тураһында китап язган. Күмәк көс менән музей оештыруга өлгәшкән. Мындагы материаллар әлбиттә иң беренче чиратта элек шушы музейда җитәкче булып эшләгән кеше Мәхмүд Гөбәй улы тарафыннан бик күп җыелган. Ул иләргә йөреп кешеләр белән мөгаллимәгә кереп шушы материалларны бик күп туплаган үз вакытында. Әлеге вакытта инде кеше белән эшләү дәвам итә. Иң күп ярдәмне авыл халкыннан күреп була әлеге вакытта. Алар иләрендә булган фотоларны, хатларны, документларны китереп тапшыралар. Аннары инде шушы булган материаллар белән халык белән эшләүне дәвам итәбез әлеге вакытта. Мәдрәсә сәскәне гыйлем нуры хәзерге Стәрлебаштарның да күңеленә ныклап һеңгән. Гыйлем юлын һайлаган тиҫтәләрсә фән докторлары, дәүләт эшмәкәрләре, әдиптәр, сәнгать әһелләре менән данлы бүгенге Стәрлебаш районы. Тарихка хаксыл мөнәсәбәт менән дә аерылып тора район халкы. Һәр авылдың тибәтерлек тарихы айрым энтузиасттар тырышлыгы менән китап булып дөнья күрә башлаган. Безнең районыбызда үз нәшер белән китап сыгарусы кешеләребез бар. Менә шулар арасында Усманов абыйның тарихи ядкәрләр дигән ике китабы бар. Ул кабер ташларын өйрәнү белән шөгыльләнә. Шулай ук якташ язучыбыз Нәгыйм Авзый Ярмөхәмәтовтың Болгар авыру тарихы һәм Тәтер Асланда яшәүчеләрнең шәҗәрәһен өйрәнеп, шуларда язган китаплары бар. Һәм шулай ук Хәлкәйнең сал тарихы дигән китаплар бар. Моның инде Хәлил Салихов агай сыгарган китап. Һәм Карагыш кисергән давыллар дип Нәсима апа Әхмәтованың китаплары бар. Буаттан ашу вакыт һуҙымында мәдрәсәлә шәкерттәр өсөн хатта хәҙерге уҡыу йорттары көнләшерлек инфраструктура булдырып, Стәрлебаш мөдәрристәре үҙ заманы өсөн алдыңғы уҡыу системаһын ойоштора. Бында тик күңелде шул өйкәй. Киң Рәсәй империяһының мусулмандары өсөн меңдәрсә уҡымышлы әҙерләгән Тукаевтар династияның эшмәкәрлеге беҙгә ҡала һаман да тейешенсә баһа алмаған әле. Икенсе һәм өсөнсө саҡырылыш Дәүләт Думаһы депутаты Мөхәммәд Шакир Тукаевтың Стәрлебаштағы өйө һаман да бар. Шунда данлыклы мәдрәсәгә арналған айрым тарихи музей ойоштороу бик тә яҡшы булыр ине. Мәдрәсәгә нигеҙ һалыныуға даҡламай 300 йыл тула. Мәхмүд Мәхмүдовтың Стәрлебаш хаҡында яҙылған китабындағы мәғлүмәттәр буйынса, милли батырҙарыбыҙ Салауат Юлаев, Кинйә Арыҫлановтар да бында уҡыған булып сыға. Ғәбдерәхим Усман, Һибатулла Стәлихов, Шәмсетдин Зәки, Ғәли Соҡорой, Мифтахетдин Аҡмулла ише шағирҙарҙың да ҡәләми оҫталығы ошонда сырланған. Стәрлебаш тупрағында донъяға танылған ғалимдарҙың, атаҡлы сәйәсмәндәрҙең,
дәүләт эшмәкәрләренең, унан килеп үзләренең гыйлемдәре менән батша заманындагы югары дәрәҗәләргә күтәрелгән ике башкорт генералы Мирсәлих Биксури менән Габделгазиз Дәүләтшиндәрнең иҙе калганлыгын иҫкә төшөрһәк, айрым музей оештыру кәрәклеге бермә-бер арта. Уның район өсөн генә түгел, республика кимәлендәге мәдәни усакка әүереләсәгенә шик юк. Хеҙмәтенә күрә хөрмәте тип ҡабатларға яратабыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, көндәлек мәшәҡәттәргә һылтанып, халыҡ өсөн ҙур эштәр башҡарған, хатта бөйөк заттарыбыҙға ла ваҡытында тейешле хөрмәт күрһәтергә йыш ҡына онотола шул. Туҡаевтар ише мәшһүр шәхестәребеҙҙең яҙмыш-нәмәһе фәһем биреүҙән тыш һоҡланыу ҙа, ғорурлыҡ та оята. Әйткәндәй, тап ошондай илаһи тойғолар кешене битарафлыҡтан арындыра, йәшәү дәрте өҫтәй, ҡыҫҡаһы, күңелдә байман тыуҙыра. Үлгәндәрҙең рухы Хоҙай ҡарамағында. Ә бына уларҙың изге эштәренә рәхмәтле булыу, яҡты исемдәрен хәтерҙә тотоу, хәҡиҡәт сифатында киләсәккә тапшырыу һәр беребеҙҙең, һәр замандаштың бурысы. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашыуға тиклем хушығыҙ.